U Parit Lyngdoh deilang wa ka West Jaintia Fishing and Multipurpose Association, heisien wa le ha uni u snem, da pynman biang ki ka yakob khwe dakha, kawa da poi waroh dru ha 5,50,000 ka song poisa, ha ka 3 tarik uni u bnai, ha ka nan u Mayat Muksor, kawa em ha Mynsngat Mawtha. Kamwa ha kiwi ki por wa da pynman ya kani yakob khwe, ha kani ka kynti leh da wan da ki hajar ngut kiwa da tam 3000 ngut, wei da man ko kawa lai beit lai ryntih. Ya ka first prize kawa 5 lak tyngka da yoh da ka dakha wa khia 2.444 kg, ka second prize kawa 3 lak tyngka da yoh da ka dakha kawa khia 2.366 kg, katwa ya ka third prize kawa 2 lak tyngka da yoh da ka dakha kawa khia 2.150 kg. Da sam leh ya ki prize kiwa mar 1 lak tyngka kawi, kiwa em 45 tylli, 10 tylli ki 50,000 tyngka, neitæ kawi ka 30,000, wa kawi ka 20,000, wei da sam leh 20 tylli ki consolation prize, kiwa mar 10,000 kawi. Neiliang u Parit Lyngdoh da e khublei ya ki paidbah kiwa da wan pynchong chit ya kani ka yakob khwe, heiwa da man ko kawa miat wa bha, wei kawa lai beit, wei da e khublei u leh ya ka chnong Mynsngat wa ya u Mayat Muksor, kiwa da e beit ya ka kti timun tidiang yong ki. To chim bha kani ka poisa ka yong phi. Kani nga nga skhem o ka jingkyrkhu yong u Trai Kynrad Kynrad. Neibynta ka yong phi, yung ki wa ka yung ka sem ka yong phi, khnang wa na kani ka poisa wa pynku chooh chooh ko nalor ko phi ku hi la ka u man katni. Ei wa Kynrad wa pynku chooh chooh ko deiwa tip bru tip blai yong phi na nga kani ka prize kamwa 5 lak tyngka. Su ya phi hakhmat yong paidbah wa boon wa lang waroh. Ka sñiawkmen na kamno, chi kyntien ar kyntien hap kmen. Kmen hi hap la ya. Sñiawkmen ma. Tæ to. Phi dang hap yoh na ni ka poisa. La biang. To, to phi hun. To, to. To, khublei chiboon mo ya i bah. To, chim. Ka lar ka por, number ticket 2374. Ka jingkhia ka dohkha, 2 kilo 366. Na ka pung ka basaw. Kyrpad ya i ma OC yong i, ma Dhar, wan chakhmat u sam ya ka second prize. Kini chnong ma? Bamrakmai na East Jaintia Hills, u yoh ya ka second prize kani ka por. Tæ kani ka second prize em ka 3 lak tyngka, da chim bha, chim bha ka poisa. I da dep ñiaw i 3 lak heitu, u da hun phi, biang kamtu, da hun phi, sñiawbha chong heitu da ñiaw. Hun, da ñiaw, lang hung ta, ta ma ta. Number 093. Chnong ma ni no ma? Na Kyndong Tuber, na poh West Jaintia, chajan Mynso. Dang kyrpad ya u waheh chnong yong ka Dorbar Chnong Mynsngat, wan chakhmat wan e ya kani ka prize. To i da biang ñiaw tu ma, da hun bi ñiaw bha chong je sait ñiaw, da hun lai kamtu ma. Ta.